umuntu ashobora guhagarara imbere mu kirengero n'umuntu atikunda. Ikibazo tugira uyu munsi, abantu bose turondera inyungu zacu. Turondera inyungu zacu. Umwana w'umuhungu ngo araza akabwira umuvyeyi ngo sinkira umuhungu ndo mukobwa. C'est triste. Hari umudamu yambariye ejo bundi aba Canada, haje umuhungu bakorana ngo aramubwira ngo ejo ngo ntihagire umuntu azosubira kunyita nk'ubu ngo Michel, ejo nzoba ndi Mireille. Hingenda kubwire ushobora kurwana urugamba. Amen. Ushobora guhagarara mu kirengero n'umuntu afise umutwaro. Amen. Nta muntu n'umwe Imana ishobora gutuma atwara. Imana iraba agahinda ko mu mutima, hame kavuga ati ndaronse igikoresho. Reka tubanze dusome imbere yuko nabandanya. Ndaza ndavuga kuri kimwe kandi bampaye umwanya mutoye ariko ndawukoresha neza. Reka dusome mu Bacamanza igice ca 5 umurongo w'7 n'umurongo w'9. Usoma neza adusomere igice ca 5 dusome umurongo w'7 no w'9. Haruzo umurongo wa 5 here ku murongo w'7 ushikane ku murongo w'9. Arabango abatware b'Abisirayeli bari baracitse intege. Yego naho nyene Abatware b'Abisirayeli bari baracitse intege. Kugeza ubwo njyewe Debora nahagurutse mabyeyi w'Abisirayeli. Bishakira Imana nshya. Intambara ziherako zugariza amarembo yabo. Nta ngabo habe n'icumu byari bikiboneka. Inzovu enye z'Abisirayeli. Umutima wanjye wishimira abatware b'Abisirayeli, wishimira n'abantu bitanze babikunze, nimuhimbaze Uwiteka. Haleluya. Haleluya. Mwumvise uyu mugore Debora. Yari umugore yari afise agahinda. Yari afise umubabaro. Arabona ikibazo igihugu ciwe gifise. Ngo arabona ati nta macumu, nta kigwanisho kuko ngo ibintu byose bari barabitwaye. Abanyisirayeli bakoze ibyaha, basenga ibigirwamana, bakora ibyankwa n'Imana. Debora umutima we wuzura agahinda. Haleluya. Wuzura agahinda, aravuga ati Imana nokora iki kugira ngo nshobore gutabara ubwoko bwanje. Haleluya. Hanyuma Imana iraba umutima wa Debora, iravuga ati ndaronse igikoresho. Amen. Iravuga ngo uyikagahinda k'uyu mugore, reka ndamuhe favere yanje, reka ndamuha amavuta yanje kugira ngo ashobore guhaguruka atabara ubwoko. Haleluya. Haleluya. Mumama uraha hantu, mupapa uraha hantu, ukaba ushaka kuba umuntu ahagarara mu kirengero, banza utwarinda. Haleluya. Ikibazo ubona kiri mu muryango wawe, kiri mu gihugu cyawe, kiri mu ishengero ryawe, ubanza ugira umutwaro. Niwagira umutwaro, Imana izohagarara ku mutwaro ifisi gukoresha. Haleluya. Haleluya. Izohagarara ku mutwaro ufise hama igukoresha. Utarawugira ntibishoboka. Imana idutabare. Debora aravuga ati uko biri kose ijambo ry'Imana urabye ngaha aye mu gice ca 5 ugasoma ukaraba nyene Debora yabonye akabona by'ukuri ko hari kibazo. Uyu munsi hari umumama cyangwa umupapa yobona abantu bari mu ngorane kabifata ibisanzwe, akavuga ati none ngiriki nkuko no ngaha hashobora kuba hari abantu canke ngaha canke n'ahandi abona ikibazo akumva niko ibihe bimeze, ibi byarahoze byarahamye
ariko umuntu afise umutima w'Imana muri we, haleluya, agira amaso abandi batagira, haleluya, agira amaso abandi batagira, agira umutwaro abandi batabona. Jewe na hari gihe nahora ngenda nkabona nk'ahantu hasa nabi, baca bampamagara kuko ndanka umwanda, barampamagara kubera bazi ko bimbabaza. Ndakunda abantu batera imbere, ndakunda ibintu bisa neza, haleluya, bikababaza umutima wanje. Ibyo abantu bose bari babizi. Rero nta kuntu na kumwe ushobora kuzana impinduka ahantu utagira umutwaro, naho yobora umupagani. N'abantu bazanye ama-independence, abantu bagwaniye ibihugu, bakagwanira ibihugu byabo, bari abantu biheba, haleluya, bari abantu bafise umutwaro, bari abantu bababazwa n'ibibakikije. Amen. Ikindi kigira kabiri, umuntu ashobora kuzana impinduka n'umuntu yiheba, haleluya, n'umuntu yiheba. Igihe wikunda ntushobora kuja mu kirengero ngo bishoboke. Turaraba umudamu yitwa Esther. Esther baramubwiye ati ikibazo cyabaye, ati ubwoko bwacu hasohotse itegeko ryo kubarimbura bose, haleluya, haleluya, ati itegeko ryasohotse, ati kandi itegeko umwami asinye ntirisinyugwa. Esther ngo murazi singomba kubijamwo cyane. Esther acabwira, yabwiye nde? Yabwiye inarume Mordecai, aramubwira atumviriza, genda musenge, nanje uko biri kose ndaca mu cyagezwe, ati no gupfa cyakemve, haleluya, haleluya. Ntushobora guhagarara mu kirengero wikunda, ntushobora guhagarara mu kirengero utemeye kwiheba. Bantu b'Imana, kuhagarara mu kirengero biragoye, biragusaba gusenga, biragusaba kwiyanka. Ese rero avuze ngo ndaciye mu cyagezwe ngo nugupfa shake mfi, haleluya. Ariko ico nakundiye umugore, kandi nawe no gutera kw'intege, ntuzoje mu kirengero ataco wavuganye n'Imana, haleluya. Yari umugore w'amasengesho, arababwira ati genda musenge, mufate iminsi 3, ati nanje ndagiye n'inshoreke zanje dusenge, haleluya, haleluya. Umugore adasenga, umugabo adasenga ntashobora kuzana impinduka, ntashobora guhagarara mu kirengero ngo bikunde, haleluya, haleluya. Ntashobora guhagarara mu kirengero usenga utikunda. Esther mu maso y'Imana yabonye yapfuye, kuko byari gushoboka ko umugabo wiwe amwica, ko niko amategeko yavuga. Esther hajyari yapfuye, Imana ibona umutima wa Esther, iravuga ngo ndagusuka ko faveri yanje, haleluya, haleluya. Aseruka imbere y'umwami yuzuye igikundiro, yuzuye ubwiza, hama Imana imugirira neza, ubwoko bw'Imana buratabagwa. Amen. Uzotabara udasenga, uzotabara ujya uko iminsi yaremwe, uzotabara atakigo rugira, uzotabara atakiguzi utanze. Hari ikiguzi, amen, hariho ikiguzi. Uwundi muntu ashobora guhagarara imbere mu kirengero n'umuntu atikunda. Ikibazo tugira uyu munsi, abantu bose turondera inyungu zacu, turondera inyungu zacu. Umugabo Mose yahagaze imbere y'Imana, Imana iramubwira ati Mose, ndabya amakosa aba bantu bawe ariko barankorera, numva nto bihanganya, numva ngomba kubarimbura bose, hama ndaguhindure ubwoko bukomeye. Mose atumva wa Mana, futa mu gitabo umuce. Uyu munsi wewe bakubwiye ngo hari ibyo baza kuguha, utange mwene wanyu, tuwamutanga. Wamutanga cyangwa wavuga uti ndemeye mfe, mugabo mwene datakire. Tushobora kugira ikintu na kimwe Imana ishobora kugutuma utari umuntu afise umutima wagutse kugwamwe abantu, haleluya. Mose arahagarara, Mose aravuga ati ego uranyemereye, ariko numva ntokunda, haleluya.
numva bitokunda ko nemera ko ubwoko bwacu ubwica jewe tuma. Haleluya. Umugabo w'Imana Gideyoni yari umuntu. Gideyoni ngo akaca agenda ngo akaja ahantu ngo bamvye ikinogo baganira imivinyo, ngo akagenda gusekura ingano. Agiye kuzisekura yashaka gutabara abantu ko bari bashonje. Haleluya. Hanyuma ngo Imana iritegereza umutima wa Gideyoni, aravuga ati uwo muhungu noshobora kumukoramo ikintu. Haleluya. Ngo marayika w'Uhoraho araza amusanga hari ngo ariko arasekura ingano, ngo aramubwira ati wa munyembaraga w'inkomezi, ati ngwino. Haleluya. Uhaguruka utabara ubwoko bwawe. Gideyoni arikengera kuko ntiyavyumva ingene yoshobora gutabara, kuko yari muto mu muryango, umuryango wawe ari muto. Aravuga ati ntabarane, ati wonyita umunyenkomezi gute? Inziga wa mana we, ko Imana twebwe yatubwiye tusome ingene Imana yatabaye ubwoko bwacu ikabacisha mu kiyaga gitukura ikabakorera ibitangaza bitandukanye, atari ko uyu munsi yaradutaye. Haleluya. Imana iramumwareka aramubwira ati haguruka ni wewe Imana igomba gukoresha. Ati banza ugende usenye ibicaniro byose byabaye ari n'inkingi yashe, ugende bitemagure. Ati nijya fizi Yesu ugende uyizane. Ati hanyuma uducanire igicaniro wimure hamunyimike. Haleluya. Haleluya. Kubera iki umutima Gideyoni yabikoze uko kandi ntivyari vyoroshe. Ntivyari vyoroshe kuko byari Imana bimitse basenga bakoreye kubisenya. Ntivyari vyoroshe ngo nabisenye mwijoro. Haleluya. Haleluya. Imana ibonye umutima wa Gideyoni, ibona ubwitange bwiwe, iravuga ati ngira ngo ukorere n'ibindi. Haleluya. Imubwira ingene atonda urugamba. Amen. Imubwira ingene urugamba arugwana. Iramubwira ati genda ukoranye ingabo. Arazikoranya. Aramubwira atumviriza rero, atunda agomba kukuramwa abanyabwoba. Pastor ishengero ryuzuye uzuraba hajya abanyabwoba baruzuye ngaha. Uzuraba umuhagararana ku rugamba ngo atafata atabanyabwoba mwese, kuko hajya umunyabwoba aragatsindwa. Ugira ngo ukora n'igikorwa cy'Imana ngo urabishobora. Siko bimeze. Abanyabwoba arakubwira ati abamidiyani two bashobora gute? N'ibigwanisho bafise n'imyaka badutoteje tobashobora gute? Imana iravuga ati ngomba gukubura umuhungu wanje ndamuha abo bajana bazima. Haleluya. Ngo abanyabwoba ngo bagiye ari bihumbi baravamo. Imana iramubwira ati n'ubu mwana wanje ntibarakwira bo mujana. Ati ndagomba ndagutoranirize, atujane ku mugezi ndakwereka bo mujana. Amen. Ngo baja ku mugezi, ati abubona ngo banywa amazi bashize ibigwanisho hasi bagafata amazi bakanywa atabukuremo. Atariko abafata ikigwanisho bagasabagira amazi ngo nkimbwa ngo abone bo mujana. Haleluya. Hingenda kubwire ushobora kugwana urugamba. Amen. Ni wamagabye ku murango no mwijoro. Haleluya. Nudasinzira. Harababona agahengwe ngo ibintu bimeze neza, ariko utonda urugamba azi ko umwansi adasinzira ku murango no mwijoro ahora ari maso. Haleluya. Haleluya. Ahora ari maso kuko umwansi abaroda ku mpande. Ngo hama mubwira ngo abamajana 3 ngo nibo mujana. Gideyoni aragenda atsinda urugamba kuko yumvira. Amen. Ni kangahe bababwira ngo dukore ibi canke dukore biriya dusenge twisonzeshe? Sinzi ko ngaha bahora baza. Pastor bahora baza iwacu. Jewe abamama mpora ndakunda kurahi ni gake banaza gusenga ari benshi, baza kurusha. Ariko abamidiyani barinjiye. Sinzi ko ngaha ngira nta bamidiyani Burundi. Abamidiyani baruzuye, buzuye mu ngo z'abatone ubu n'iz'abasaza n'iz'abapastori zirageramiwe. Ariko barasinziriye. Abamidiyani ntibasiba kurimbura ijoro n'umurango. Kanguka abana b'Imana. Haleluya. Haleluya.
kanguka, n'igihe cyo gukanguka, n'igihe cyo gusenga, n'igihe cyo kwegera Imana. Abamidiyani baruzuye. Haleluya. Imana siyo yananiwe, Imana siyo yadutaye, Imana twayiteye umugongo. Abamidiyani barinjira. Ejo mwarumvise umukozi w'Imana avuga hano, umwana w'umuhungu ngo araza akabwira umuvyeyi ngo singira umuhungu, ndi umukobwa. C'est triste. Hari umudamu yambariye ejo bundi aba Canada, haje umuhungu bakorana, ngo aramubwira ngo ejo ngo ntihagire umuntu azosubira kunyita nk'ubu ngo Michel, ejo nzoba ndi Mireille, ngo ntihagire uzosubira kurinyita. Murabitwenga kandi birakomeye. Ngo ejo siko nzoba nitwa, kandi uri mwisi polisi iragutwara kuko yitwa Mireille ntakitwa Michel. Haleluya. Bana bato abamidiyani barinjiye, ariko dufise umwami dukunda. Haleluya. Dufise umwami yirahiye ngo sinzobata, sinzobareka, ngo ariko nzobana namwe gushika ku mpera y'isi. Haleluya. Umwami ahagaze mu itorero ryiwe. Imana yo mwijuru ibampera umugisha.